Dikkatsizliği az daha başına dert açacaktı. Konya'da genç bir kız başörtüsünü takarken ağzında tuttuğu toplu iğneyi yuttu. Neyse ki vaktinde hastaneye yetiştirildi. Midesine kadar ulaşan o küçücük iğne 3 saatlik bir operasyonla çıkarıldı. İğneyi ağzımda tutuyordum eşarbımı yaparken. Daha sonra öksürme isteği geldi. Öksürürken farkında olmadan iğneyi yuttum. Dikkatsizliği az daha başına dert açıyordu. Neyse ki korkulan olmadı. Hastanın vakit kaybetmeden gelmesi bizim başarı ihtimalimizi artırdı. İlayda Adıgözel, Konya'da üniversite sınavına hazırlanıyor. Sabah kursa gitmek için evden çıkmaya hazırlanıyordu. Başörtüsünü takmak istedi ama ağzında tuttuğu iğneleri istem dışı yuttu. 3 tane vardı. Teki yere düştü. Tekini dilimde tuttum ama diğerini alamadım. Genç kız önce kendi imkanlarıyla iğneyi çıkarmaya çalıştı ama olmadı. Küçücük iğne midesine kadar ulaştı. Babama söyledim, direkt hastaneye getirdi beni. Endoskopiyle de çıkarttılar midemdeki iğneyi. Doktoru 3 saatlik bir operasyonla genç kızın midesindeki iğneyi çıkardı. İğneyi başarılı bir şekilde çıkarttık. Midenin dolu olması midenin çalışması anlamına geliyor ve iğne birkaç yerde sağa solu zedelemiş. Şu anda bir sıkıntısı yok.